LDS Sesel. LDS pour sanzman. 2016 i lannen LDS. 2016, si pa tir, a mia, parey mon frer ti dir lontan. Mon bann frer ek ser dan lopozisyon. Taler, mon pti frer François i dir koumsa, mon kontan dir zis de pwen. Ozordi mon pou fer plis ki de pwen, me selman mon le koz lo de lide. Premye lide, se sa divan sanzman. Mon frer Bernard Georges taler in dir koumsa, nou ti konmans dan en pti lapli. Dan lasyans nou dir lapli i pirifye keksoz. An franse ou dir i depousyere landrwa. Apre sa lapli, ler i netway keksoz, divan i vini. E sa divan sanzman, lepep pa pou kapab arete. Lepep lannen pase in seye. In seye, ti krwar pour dir mare pa pou monte. In seye, i ti krwar lanmer pou sek touletan, e nou, nou pou lo sek. Zot pou touzour pe flote lo delo. Zot in seye lannen pase, zot ti krwar ki nou, nou pou dormi boner. E zot a fer nou dormi boner ler i tro tar. Nou pa pou dormi boner ler i tro tar. Nou pou dir zot, sa lannen 2016, i lannen lekel? Lannen Linyon Demokratik Seselwa. 2016 i lannen sanzman. Taler, mon frer ankor Bernard in fer zot mazinen pour dir Mardi nou pou ganny en larepons. Sot kote gos, sot kote drwat, nou pou bezwen may li dan gran kontour. E nou pou sanze sa sistenm. Akoz nou an mazorite dan sa Sesel. I annan plis an plis, plis an plis toulezour, dimoun ki realize ki dan SPPF napa lavi. Dan Parti Lepep napa lavi. Dimoun pe tournen, zot vire, zot dir avek LDS, zot war lavenir. Parey nou ganny dir taler, nou pa pe senm laenn. Nou pa pe senm divizyon. Nou pa pe anvi okenn dimoun dan Sesel perdi en plas. I annan en plas pour tou dimoun. Sa ki pe arive la, konman LDS pe mobilize. Parey Msye Mancienne in dir taler, i fer nou trwazyenm reyinyon. Ler nou'n konmanse, zot pe get lafors, la konmela bann trik sal i konmans antre. Ki'n arive, mwan, akoz zot in sey dir mwan tournen, mon dir zot, zot konnen ki zot pou fer avek sa bann zafer, met dan sakos sa zafer ki apel. Prezan mon dir zot, mon pa anvi tournen, kot mon ete mon byen, akoz mon war semen devan nou i drwat. E lonnekte touzour pou gannyen par lao dezonnekte. Byen pou touzour gannyen par lao dimal. E la, mon annan en mesaz. Mon annan en mesaz pour msye Maison du Peuple. Sa msye in anvoy mwan email, in ganny mon email, mon napa problenm ek sa. Lo Facebook mon war i donn mwan. Mon pran menm, mon ti a krwar in aprann son leson lannen pase. Son bann salte kot i anvoye pa kole lo mwan. Mwan mon pe siport Linyon Demokratik Sesel pour sanzman. E nou pou fer li sa lannen. Lekel ki pou fer li? LDS. E nou pou fer li dan lape. Nou pou montre zot ki savedir gouvernans. Nou pou montre zot ki savedir good governance. Ou'n demann mwan, ou'n demann mwan, Ser Alexia, nou'n vye, ki nou pe fer, ki nou pe rode? Be ou James Michel, ou bos, sa ki ou kontan lise, ki laz i annan? I pli vye ki Sister Alexia, i pli vye ki Ton Pat. Li, akoz ou pa dir li sorti? Les nou travay, konmdir defen boner. Sorti! Klersi semen, les nou travay. Kile Msye Michel, les LDS travay. Ozordi zour, parey taler mon frer Philippe Boulet in fek dir, sa koripsyon ki zot pe fer la, nou pou tyonbo zot dan gran kontour ek dan semen drwat. E sa bann keksoz ki zot in pran, zot a rann nou nou bann keksoz. Semenn pase, mon tann de dimoun La Digue lo televizyon pe koz premye Horticultural and Agricultural Show pour Praslin ek La Digue. Vreman enteres mwan, akoz i de garson ki byen malen, toulede mon'n fer zot lekol. Me selman sa ki zot pa realize oubyen zot pa koz lo la, se ki kantite later La Digue, later lagrikiltir, ki bann Digwa, bann agrikilter Digwa in perdi akoz koripsyon. Ou menm ou, Msye Ricky Blaster, ek ou madanm, sa madanm ki lo CAA, zot in pran later dan Plato, ou Msye Ladouceur. Sa ki zot devret ganny zize pour rann. Rann sa bann dimoun La Digue zot later ki'n ganny pran malapropo. La apre nou a konmans koz lo lagrikiltir ek hortikiltir dan La Digue ek Praslin. Nou pa kapab ozordi zour nou pou koz lo lazistis. Selman nou, nou menm, nou dan gouvernman, nou ki sipoze lead by example, nou menm nou ki pe fer tou sa bann frod, tou sa bann magay, tou sa bann magouy, tou sa bann simagri, epi zot dir lopozisyon i voras. LDS, mon ser frer Seselwa, i anvi en sanzman ki pou donn tou dimoun en sans. E ler mon pe koz lo divan sanzman, mon pe adres sa mesaz an tou partikilye pour bann dimoun ki pa anba 21 an. Akoz lontan, zot in ne dan en sistenm ki mannyer i ete konmela, zot in konn zis en sel sistenm. Zot pa ankor ganny sans pour vwar en sistenm oubyen en gouvernman ki konnen ki savedir bonn gouvernans. Donn LDS en sans. Donn LDS montre Seselwa ki mannyer pour fer en pei marse san diskriminasyon, san viktimizasyon. Sa viktimizasyon la, mon war lo Facebook, ler mon koz lo la konmsi i annan, konmsi Angle, it touch your nerve. Nou, nou'n konmans travay dan distrik. E mwan dan distrik Anse Boileau kot LDS in anvoy mwan konman reprezantan, mon'n pase. I ankor annan sa viktimizasyon ki glaring, parey Angle i dir. I get ou drwat dan ou lizye. E ou leker i fer mal. Ler ou war en madanm 69 an, li Montagne Posée ki pa kapab fer son keksoz li menm. I ganny refize en carer. Nou larzan ki pey carer. I ganny refize akoz i siport lopozisyon. Akoz son garson i met en mask ek en pavyon ver, i pou ganny pini. Sanmenm sa ki apel viktimizasyon. E sanmenm sa ki LDS, nou, kanmenm Ricky Blaster pou dir nou, pou dir nou'n tro vye. Nou a lager ziska nou a mor pou tir sa sistenm koronpi o pouvwar. Mon dezyenm pwen, frer ek ser Seselwa. E mon krwar apre sa, mon onor parol François, mon ava arete, se en mesaz lespwar. Mon'n deza koz lo la. Akoz mwan, mon krwar, parey mon'n dir, 2016 i pou en lannen sanzman. Sa sanzman LDS ki pou anmennen. E sa sanzman, pa tro per. Avan lafen 2016, nou pou annan en bon sanzman. Mon dir byen, en sanzman ki pou dan lape, kot dimoun i sanz gouvernman atraver bwat vote. Sa bann trik ki nou ti fer lannen pase, ki Annette ek Bernard ti defann nou avek kalite, avek merit. E ozordi mon piblikman felisit zot akoz mon'n swiv. Mon'n war, parey bokou in koze, in dir avan mwan, ki dan LDS i annan konpetans, i annan kapasite, e pli enportan, i annan en pasyon pour nou anmenn Sesel devan. Nou pa oule les Sesel i retourn an aryer, parey sa msye pe fer. I ti ganny en bato ki ti pe al byen, in pran li, olye anmenn nou, in tourn ek nou. Be sa lannen, parey mon dir, si pa ti ya, mi ya. Mon ti a kontan, avan terminen, dir de mo lo ledikasyon ek lasante. Mon ti kapab koz ziska demen lo ledikasyon ek lasante. Akoz mon'n pas plis ki lanmwatye mon karyer profesyonnel dan ledikasyon. Ler mon pe fer door to door Anse Boileau, en ler i fer ou lapenn, ler ou en paran ki i pe trimouse, mon dir byen trimouse, pour li vin about anvoy son piti dan lekol prive. Pa akoz i anvi. I bezwen lite li ek son mari akoz i anvi son piti ganny en bon ledikasyon. E ler mon demann li, be tantin, lekol Leta, i dir mwan tonpat. En zour napa teacher, lot semenn napa liv, son semenn answit, biro napa, zot bezwen partaz biro. Eski sa en sistenm ki nou Sesel nou le? Sa ou ekspekte dan bann pei pli pov ki Sesel? Nou, nou annan en sistenm kot ti pe marse, in gate akoz politik. Tou keksoz nou fer politik avek, ek nou, pa ek nou. Ler i annan dimoun pe fer en bon travay, mwan mon donn en legzanp, en legzanp byen kler, kot ti annan en head teacher Anse Royale ki ti pe fer marse, Flory Larue la, kandida reprezantan pour Anse Royale. Ti pe fer marse lekol Anse Royale. Nou tir li, nou al met li kandida St Louis, kot i pou al ganny rense, dekrase, perse. LDS pou lav li, i malere. Selman mon annan en mesaz, mon annan en mesaz pour tou bann dimoun dan servis piblik. Les mon fer kler ek tou civil servants, tou bann dimoun ki'n travay dan servis piblik, ler LDS i form gouvernman, i vin o pouvwar, i annan en plas pour tou dimoun ki bezwen travay pour li travay. Dan Linyon Demokratik Seselwa, nou pa pe fer viktimizasyon lo personn. Si en letranze pe travay byen dan en landrwa kot nou bezwen li pour fer sa lekonomi marse, pour fer servis sosyal marse, pour fer ledikasyon marse, pour fer lasante marse, nou bezwen gard li akoz nou annan nou pei a ker. Taler mon'n tann in koz lo sa bann dimoun ki'n pann. Sa semenn i fer de. Semenn pase, ti annan de ki ti mor. Zot in ganny touye. Kot nou pe ale ek sa sosyete? Nou pa kontan montre ledwa, me selman sistenm pa bon. Dimoun in dezespere. Fodre nou sanz sa sistenm. Fodre 2016 i lannen sanzman. E fodre 2016, lekel ki pou anmenn sanzman? LDS, si pa ti aya miya.